Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, ntawm no kuv yuav coj nej mus saib ob tug tub hais kwv txhiaj xws li ntawm no kuv yog kuv koj na. Muaj dab tsi hais tau? Ces yog ntawd tuaj txog ces koj hais ua ntej na. Ces koj ua ntej. Peb sawv peb taij deev na. Txawm tias nej taij yog tias peb twm lus lawm no los peb cia nej deev tau. Nyab ye ntuj os Hmoob nyab leej ntxhais cas tuaj, pom li nthi nej yuav zoo nkauj tuaj lawm nej nyiam lub pas tshiab es nej puas tau muaj tus sab sij phooj ywg zoo zoo los yog nej tsis tau muaj ces nej puas kam ua phooj ywg nrog txiv leej tub Hmoob li peb no ua phooj ywg nyob mus nyob muaj lub siab xav ua nyab mus rau lawv ua nej vauv ces nej puas kam nrog peb dag tuaj lawv sib deev ib hmos tuaj lawv ib pliag, yog nej kam nrog peb deev ces peb yuav sib zog rau siab li nrho nrog nej sib dag deev tuaj mus hmo ntuj tsis pub nej tsaug zog mog. Koj hais tau, kuv hais tsis tau txawj nyuam qhuav xyaum ces nim no koj hais ib zaj tuaj ntag no na. Txiv leej tub li koj puas yog hais npaum li ntawd mas? Tsis tau tiag, no lub duav mas muaj zog mus xij ci ho. Ni ye, ni ye, ni. Ua koj hais kuv txhiaj yam laib. Los mas koj hais cas khwv. Txiv leej tub tus plhu liab, tus me siab ntsuag, koj niam hais cuag li kom koj es, yog niam leej ntxhais pw li nthi rau lub me txaj thiab lub me chaw, es txiv leej tub ua puas tau li txiv leej tub lub siab ntshaw. Kuv hais zaj tuaj na, lam mloog. Nyab ye ntuj os Hmoob tej me ntxhais ne, twb zoo nkauj cuag li nkauj suab ne, lub suab tseem qab zib tuaj lawv lub suab deev peb txiv leej tub siab cuag no. Yog nej pw li nthi rau saum lub lab ces txiv leej tub twb tsis tau le tsho los ntshe khoom twb khwb, tsis tau daws ris los ntshe siv twb tu es ne, tsis paub los cas lam los siab ntshua zoo nraug ntxiag los twb tsis muaj tus pom ruam tuaj mus tus xiam oob qhab ntsia. Yog hmo no muaj kom nrog kuv nyob kom ntsia kuv mus rau lub chaw zoo los kuv kuj zoo lub siab tias tuaj txog nej sab teb chaws no muaj kom ib leeg thiaj nyiam kuv tiag. Yog kom tsis muaj siab los tseg, yog kom muaj siab ces kom txhob ua siab deb tuaj lawv txhob txaj muag es kom lam nrog kuv pw ib hmo, txawm kuv nyiag los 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 nyiag ntse me me es kom txhob ntshai tej zaum yuav tsis mob mog. Txiv leej tub niam hais npaum li ntawd ntshe txiv leej tub tsis tau nrog poj niam pw ib hmos pob. Yeej tsis tau pw ib zaug na. Tseem lub yeej hais lo lus txaj muag tseem xov xov ntawd na. Ni ye txiv leej tub niam hais cuag li ntawd, ntshe txiv leej tub tsis tau daws khawm ris, txiv leej tub twb hli tag. Ntshe niam leej ntxhais li kuv no twb vam vam thiab ntshaw ntshaw cia cia siab los txiv leej tub twb muab tsis tau txoj kev hlub rau niam leej ntxhais ob teg os. Yog mus koj kuv kuj muaj lo teb thiab kuv yeej muaj zog. Ntawd los na. Hais los ntawd, kuv hais koj ke, kuv ke hais koj ke xav koj teb cas tuaj twb yuav haum txiv tub siab lauj. Tau kawg mas yog tias txiv leej tub hais tau niam leej ntxhais li kuv no twm kev lawm los tej zaum hmo no koj yuav tsis qhaj ne. Hmo no kuv tsis qhaj qhuav ntag na yog. No kuv hais os, paub tias ntsia wb. Niam ye, ntuj, Hmoob nyiam leej ntxhais, koj hais cuag koj es koj puas muaj ib lub siab xav tau kuv tiag? Yog koj muaj siab xav tau kuv ces kuv qhia rau koj tias kuv yog ntoo tsis qoos mog, ntshai tsam nrog koj pw es koj xuas muaj ib sab noob xwb twb tsis muaj ib sab es koj puas xu siab rau kuv na? Nim ye, txiv leej tub txawm tsis muaj ib sab noob los tsuav txiv leej tub phom loj tawg, nkag plho lub mos txwv tuaj raug niam leej ntxhais daim me teb xwb ces niam leej ntxhais li kuv no yeej txaus siab nrog txiv leej tub mus ua neej mus rau txoj kev los kev kev tuag los niam leej ntxhais yuav nqa rawv txiv leej tub rab phom los ntsawg nkaus txiv niam leej ntxhais lub pob tais pais os. Niam ye, ntuj, teb cas nej tso kuv los ua neej nyob rau lub ntuj qab plab no es kuv nyiam los ntsib ib tug hlub los cas nws Hmoob nyiam yog Hmoob tsob es nws Hmoob hlob hlob es nws nyiam nom tag nrho kuv noob qe tuam lawv phom, tuam lawv phom los es kuv nyiam ntshai li tsw tsav kom tuag ua dab ces kom tso tsis tau kuv tseg kom rov los loos koov tuaj nrog kuv sib dam deev saum yam no es ntshe kuv yuav tu siab li nrho ua neej nyob los tsis muaj nqis nrog koj pw ib teg tas ces ntshe kuv yuav ua txiav tsis li siab mus dhia pob tsuas tuag es mus ua me kab me noog tuam lawv me nas es kom nrhiav txhob tau thiab kom nrhiav txhob pom mas ua tus nyiag zoo tshaj cuv los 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 nqus koj li ntshab. Tsis ntawd tsis hais os. Txwv txwv siab kuv nrog kuv tus hlub koj ces muab zog teb. Nim ye, txiv leej tub niam hais cuag li ntawd, cuag li niam leej ntxhais yuav tsis muaj ib lub siab ntsws. Niam leej ntxhais qhov khoom zoo los niam leej ntxhais yeej tsis tso rau hauv pob hauv chaw rau txiv leej tub yooj yim npaum ntawd es txiv leej tub txoj kev npau suav tuaj hais li nthi rau niam leej ntxhais tswv yim zoo li ntawd xwb, txiv niam leej ntxhais yeej tsis mus pw li nthi rau lub me txaj xiam rau txiv leej tub niag qau ntxig os. Yog koj mus koj kuv hais zaj teb thiab. Niam ye, ntuj, teb xyoo no yog dab tsi xyoo es koj yuav hais lus saib tsis taus kuv txiv leej tub tuam kev deb tuam li na. Koj hais cuag li koj yog muaj ib hnub twg kuv tsis tau koj ua kuv poj niam tuam lawv mus kuv niam yau ces nyob mus ib hnub twg yog ceb ntas li ntsug laus tuag li nthi ces yuav tuag tus nyiag tsis qi muag di ncaus tuab peb nti nplej tawm ib tshis. Lub ncaus los lub plab los tsam kom txhob muaj tag tus kwv tus tij tuam xav pam na Hmoob os. Tsis tau li. Koj niam hais raws li ko no los kuv mam li hais teb koj. Nim ye, cas koj niam hais cuag li kuv no yuav tsis muaj ib tug hluas Hmoob tuam xaus thiab tuam xyuas. Niag neeg muaj pov muaj seb li koj tseem tuaj ntxias niam leej ntxhais li kuv no lub cev nkaus xwb kom qaug li nthi es. Luag tej laus hais tias muaj pob muaj sev ces siab ntev. Kwv txhiaj sib xya pes daws. Tau kuv mam hais lawm. Yog txiv leej tub hais cuag li ko ces niam leej ntxhais mam mus ua kiag txiv leej tub tus niam nrab, pw txiv leej tub ib sab seb txiv leej tub puas zoo lub siab os. Niam e, hais qhia ncaj qha rau koj tus niam leej ntxhais zoo nkauj paub, thaum kuv tsis tau ntsib koj ces niam los yeej ua mob qab qab, nti qoj ncaug los yeej qab li pem tham, ua zaub tsuag los qab li zaub yib poob, tiam sis txim ntuav li thaum ntsib koj Hmoob tes ntxhais li koj los ces niam los ua mob los qab li pob cas, haus zaub los qab li pob av. Lub lab twb tsis cheb tuam lawv twb tsis xyuas, kuv mus pw hmo twg los niam muaj lawv tus mub tus deb tos kuv pob tw, xav tau koj mus ua kuv niam yau, yog muaj ib hnub tsis tau koj ces chim chim lub siab yuav mus noj tshuaj tuag li nthi hauv av, tuag yuav tsis qi muag, yuav ntuag tus ntxa kaus nyig, nti ncaus tuab ib xib nplai tawm ib npab. Tus roj los kom nws sib, tus ntshav los kom nws nrog, kom txhob muaj tag tus kwv tus tij tuaj xav pam nag Hmoob. Yog tau koj niam leej ntxhais mus ua kuv nyab ces tuag los ntshe yuav luag ntxhi, ho tuag tus nyiaj tshiab khi zoo nraug ntxiag mus lawm pem. Nyuam Vab Teem tsis noog los tseg, Nyuam Vab Teem noog ces mam qhia ncaj li qha tuaj hais tias sim neej no tau dam thiab deev koj lub cev nkaus xwb es thiaj zoo lub siab tag npaum no thiaj los tus zoo nraug ntxiag Hmoob. Tau ntev lawm, hais no rau kwv txhiaj. Yog txiv leej tub li koj muaj siab tiag ces niam leej ntxhais li kuv no mas pw li nthi ntawm lub me txaj chaw rau txiv leej tub ntxhi os.